Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Nilip constituency Chokela Vophong Teron arong along PWD IB habit ingnam pamandet. First class contractor James Hanse, NGO APHLC President. Lakha 25 Nilip Chokela ahavar keparlo Vophong Teron arong along ningkan 2021 aningkan pen Nilip arat aphan kapanong pipon isi mesen PWD IB Karbi Anglong Autonomous Council pen James Hanse contractor aphan contract piponsi PWD IB ahem kimrangponlo. Sitame labangso IB non pining anke ningkan 2025 aningkan anke phere thumeme habit ingnam ajo pachemanthudet. James Hanse, NGO APHLC President. Pinpurme Nilip arat aphan hulabangso arni pen niphai 21 Arkoi achiklo ningkan 2021 aningkan rat aphan pachehok jokjok amat nonke apharlo pachongkonak ason chemandetjima pusi ke-ongdung Nilip arat atum chethansai alam keklang. First class contractor James Hanse, NGO APHLC President, komatma pulotangte alangli ke Nilip Panjan Sam Hanse arong amekar lapen 1 crore 50 lakhs atangka ke James Hanse si cheparidengponlo. Lasi non abangke labangso PWD IB a contractor akehai James Hanse aphan methang asai kacheklempon-thujima aphan pusi pini pherangke kahumri dam ahut rong asor lapen anpartame huladak Vophong Teron arong arong asar Stevenson Teron atum pen pherangke aphan nangthan pachinidun. Rong asar pen nangkapachinidun atengke labangso PWD IB Chokela Vophong Teron arong along kekim ham ke arjurdingpiklo. Bonta hulaso ahut contractor James Hanse asangho methang alamchak ateng lipute ningkan isi vet pensi patangdetji pusi contractor James Hanse lamchak chepipon pusi pherangke karju ahut nangthan pachinidun. Lapen anpartame hulabangso ahut longle ahemphu mate IB aphan land donated ahemphu atum setame labangso alongle kanahok thepiklo pusi rong asar pen thanpo. Lasi kedamtang aningkan MP Horen Sing Bey si labangso foundation stone letekang apot pu mathara non kikhi thubom MP Amarsing Tisso aphan Nilip arat aphan mathaponthura kekim kerang asai pache-otponthunon pusi Vophong Teron arong arat lapen rong asar Stevenson Teron atum pen choningripo. Lasi labangso along kadokave Karbi Anglong Autonomous Council along keklem kedam un ajakong kelongdun ke Nilip pen kachetoidun MAC Pavitra Rongpi alangliphan Karbi Anglong Autonomous Council along labangso PWD IB kekim kerangponthu aphan ardi enponvektha pusi rong asar pen kachiningri alamthe chepaklangpo. Nilip Chokela pen nangkelo abirta, Arvan Teron report, Karbi Anglong News Channel. Nangsi nanglimen lapen nanglirong. Nelimen lake Stevenson Teron lapen neli ladak Nongvan Chokihola Vophong Teron arong asar thek-iklo. Tangte dak nelitum nangkahumri pen ketheklong, lapusonsi isi ahem ketangtedet theklonglo. Lasi nelitum ketheklong abang sitame labangso ahem, pine rikang jirhup lapusonsi theklong. Lasi labangso ahem ketheklong pen nelitum ta kachinine bak, labangso aphuthak thanponji ma, kopi ahemsi kekim ham lapen kopi scheme si kekim ham. Nangli kachini ateng ma thanpon. Labangke laso ahem ilitum ketheklong labangke PWD department pen amatlo, PWD IB amatlo ahem abangke. Tangte la PWIB labangso ahem kekim pulo, labangso ahem kekim ketangtedet ajok nanglitum rong pen labangso ahem ko-an kachelang me lapen ko-an kachelangno si nangtum kethekponlong. Lalo labangke kachelang me pu abang theklongledetlo, athe nelitum labangso ahem nangkekimji pu kethekdunlong lapen foundation stone kele ahut kethekdunlong abang ening aronglo lapen lake PWD IB lo lapen ladak ke alon do-opo lapen ladak ke meeting kedo avarsai ta longpo lapen journey kevang atum tame ladak ke kesang aboha longpo pusi nelitum ning chehokponlo lapen ladak ke Tuso hem asor si land tame donate ponlo, methang alongle avepin angbong tame rat apharman lapen rong apharman pu alanglitum mathaponsi lake akejoi pensi longle tame piponlo, lasi lake tangtedet abangke nelitum ning duk ke dolo. Tangte labangso ahem ke ketangdet nangji an apor lo ma mante ke non kimpon, non si otpon bomlang pusi nangtum chinidunlo. Labangke labangso hem kekim pen kebi ham. Langdam pulo tangte lake 2017-18 a-scheme apot labangke non ke tang-et kedo thudor nangpo, keban thu nangpo anlo labangke ketangtedet abangke alam ke vangvedet nangpolo. Sitame laso arlo kopi kasiksak lone labangke nelitum kachinidun ateng pulo tangte labangke contractor atumsi keklem ingtonkok, alangtumsi klemponpedetbom pusi nelitum chinidunlo, arlo alam an ke chinidundelang. Contractor amen pachini ma? La contractor abangke halaso ahut nelitum thekdun longlo, lake itum kachinipon first class contractor lo, lake Jem Hanse akehai, lake Panjan asor. Ante alangli Jem Hanse aphan non nangtum kachiningri ba nangli gaonbura ahoi pen kachiningridunji nangli kopine eson dak do ma? Kepudunji. Alangliphan kachiningridunji ke lason helo, alangli halaso ahut lamchak kepajume ateng pulo tangte non ke ahem ke klari klarbong nangpo lapen current erchak nangpo lapen dak ke kesang thudor nangpo, monit atum ta la-ansi alangli ke halaso ahut ke lamchak chipilo lapen ningkan isi angbong pusi alangli keputhip halaso ta nelitum arjudunlo, ko-an keder keprapsi laso ahem ke-otponji ma pulo sitame halaso ahut alangli pulo lake ningkan isi angbongsi labangso ahem kepatangpondetji pusi pulo. Sitame pini kelangdam pulo tangte 18 pen pulo tangte prai ningkan throksi nerkep bak kele thulo jo. Lasi labangke ning ke-oi thulo nelitum ta. Lalo. Lasi me nangli non rat aphan isi message kipi kangtung pine pipon ingtung do ma? Laso hem ketangtedet nangli hem pen laso channel ta. Lasi neli kachiningri aphan ning hanglo, lasi non abangke hako chiningri thuvoilo, monit ke ke-un-e lapen akeder chot abangke do. Ling akam le klem tame continuous patangdet lason abangke un-edet tahai. Sitame lapu foundation stone le chot pen ahem chengham pen bikok chot chot abangke ale avedetpo. Lasi ladak ke poisa tame council apoisa le non amat ke khoros pusitame ba amethang apoisa le contractor amethang le khoros pangjarlo pusitame lake poisa kejoi cheplangdetpo. Laso poisa abangke ilitum jongsi patang pulo tangte monit atum ke ale enlongpo pusi hala abangke ale dopo sitame poisa ke-invest pen jongsi patangte lapu rikang pajir hup chot pulo tangte poisa ke khoros abangke lake kepanohoklo lapen ladak sonni sonthom kanohokdun abangke ladak land donor atum tame alanglitum tame Tisso hem asor tame longle kedo pen le kepi kali ahok alam abangke neli rong amekar lo pusi alanglitum tame longle ke ave, ave angbong tame rong ta avarsai dopo lapen Nilip arat ta ale dopo pusi alanglitum kang kachinghon pen Nilip apharman ka, Nilip aphan ta kachinghonlo lapen methang arong aphan ta kachinghon pensi ave-o alongle tame alanglitum chepeksi labangso ahem kekimpon, pangchengponlo. Tangte dak foundation stone along kele ateng lo tangte kedamtang aningkan itum kachinghon MP Horen Sing Bey si labangso stone, foundation stone nangle tang, nangle pilo. Non abangke alangli council along pen puthot anghoi alangli sunthutuk si non abangke akehai kaprek, si non itum thekponlonglo, akehai MP Amarsing Bey, Amarsing Tisso. Lasi alangliphan nanglitum non hala alangliphan kopisi nanglitum chiningri kangtunglo non ake itum MP akehai Amarsing Tisso. Kalanglo lake binong-et pen ta lake hala MP scheme lo. MP scheme pensi labangso ahem kepiponlo, lasi halabangso ahut ke alangli Bey sangho akehai le non alangli inghoi avedetlo sitame non kekhibom, non kekhibom ilitum MP man kethe sir Amarsing Tisso sir alangli pusitame alangli labangso angdeng abangke lang chari thura ketangte hem ketangte amukha lapen la non ilitum arong kekim ham labangso PWD IB tame ketangte lang labangso hem abangke alangli hako puthot lang tarlip thura matha samplir thu-et ra labangso hem kekim ham abangke patangte abangke kaphere meme ason ta dochukoklo lapen ahem hemphu atum tame chepatangdet ra alangtum dodet nang puta lason e kalidetlo athe rat athengno si rat apharman si longle ke ning keme pensi pithudetlo lapen pidet aphi ahem abang patangtedetpo abangke lake akalukson abangke nana ta dokoklo lasi labangso kalukson jokploji aphan abangke non kekhibom man kethe ilitum ning chethenei kachinghonnei Amarsing Tisso sir alangli prapjin pen lapen Team Karbi Anglong pen chingvai sir alangli labangso ahem abangke patangpondet thek asonte pusi nelitum ahin pen ning aklong pen kachiningri dunji aphan ning hang. Tangte non kejutsi itum kachinghon Nilip MAC aphan nangli kopisi alangliphan kelamthe kachinipon kangtung kedolo. lalo, lasi alangliphan tame kachiningri ke pajir pon ingtunglo, athe ladak ilitum ning kachethenei, ilitum Nilip lakha 25 Nilip constituency pen ning kachethenei, ilitum kachetoidun man kedo, Sar Pobitro Rongpi akehai alangliphan tame chiningri pajirdun thulo. Alangli ilitum methang Nilip a constituency along scheme amukha ketangte amukha jongsi do pulo tangte la non nelitum arong tame dolo, lason athak do pulo tangte alangli prapjin pen Team Karbi Anglong atum pen chingvai do. Documents kangbo kelong pen puthot ahemphu binong documents nangkache-enji aphan Karbi Anglong News Channel asai hem pen pachethangpo. Documents kangbo kelong pon longle apatta mate land patta, se kachelang-i a-receipt, voter ID xerox epak lapen bank deposit receipt abeng do. Ladak kangbo kelong pon along amen ketheklong ateng ke Moja Sing Timung, lasi prapjin pen documents kapangbo ahemphu Moja Sing Timung Karbi Anglong News Channel asai hem along nangli humri ikra nangli documents chepon iktha. Contact number 9957794334 lapen 6001659953. Labangso kipipon mobile number along nangli call iklo pulote nangli kenangsot a-documents chepon ik longji. Kangbo kelong pen pachethangpon Karbi Anglong News Channel. Vothatlangso LAC APHLC amaiphu Bikram Hanse pen CEM Public Interaction Program kereng ponbom ahut APHLC Central Committee amaiphu J.I. Kathar aphan kasor sapon aphuthak ington iknon. CEM Public Interaction Program ajaimek kereng pon a constituency along kapaman ponbom amei along rat pen chingki chethan nangpu athepi ke-en pon pen CEM Public Interaction Program amei along alongtin amei kebi pon ta nelitum APHLC amaiphu J.I. Kathar aphan kasor sapon loklok ke ingtonsi kemeji pusi APHLC awareness campaign kepedo ponbom ahut rat aphan lamthe kethan pon. CEM Public Interaction Program ajaimek kereng pon constituency 26 do. Constituency isi along labangso amei aphan tangka kapadam nang, pandal aphan lok lakh 25, tangte lakh 25 atangka kapanahok pon amei along CEM Tuliram Ronghang lam kaningje pon APHLC amaiphu J.I. Kathar ke kapachobai loklok alamsi kethan pusi karbok ponpon. Seta nelitum APHLC amaiphu J.I. Kathar ke lam pachobai alam ethenat ta ningjeje. Lasi J.I. Kathar lam pachobai jongsi ningje pulote nangpaklangtha pusi Bikram Hanse pen ningje pon. Hanse asangho pen CEM Tuliram Ronghang aphan puthot lamvoi kipi ponthu. CEM Public Interaction Program aphan lakh 25 kevar pen J.I. Kathar aphan kasor sa-i lakh 25 varsetset, lasi lapuson heloma CEM Tuliram Ronghang pusi alangliphan karjupon. Lapen inut CEM pusetle lam kaningje neliphan methan ingcham nangkoraksi CEM anghoi ta kelong. Tangte lapuson le methan ingcham nangkekor pensi CEM ta keman-i longlong pulote methan ingcham a factory le chibita non pusi CEM aphan kethakdunthu. Lapen nangli rat angno chethan ponlo. An dum kecholong pensi matric kepass pulote nangli le Rongker arni pu kapathik ason le nangli keduk kelak arat a-osomar atum matric papass lapji pulote nangli an dumde pule rat aphan declare det non pusi Hanse asangho pen ningje pon. Vothatlangso LAC APHLC amaiphu Bikram Hanse pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, CEM Public Interaction Program ajaimek kapadopon ahut kopipisi rat aphan kethan ponpon. Angton pen APHLC Party Awareness Program kapaman pon ajaimek ahut lam kethan pon alamthe le arju-ik sinang. News Report, Karbi Anglong News Channel. Nangtum kadokave mobile ke thip do apot. Robert Ronghang ilitum aphan Karbi atum dak kachari kachalon pon, kechokche alam nangkaningje dunde. Kalima, Robert Ronghang alangli Meghalaya Karbi, alangli kaningje ithit avarjor thai ave. Di, lake CEM Tuliram Ronghang ta choro dam nangji, Elwin Teron ta choro dam nangji, kadokave ta alangliphan choro nangji. Alangli lason rat aphan nangkethan thek, nangpakeng thek apot. Didi, non ke halaso alam itum aphan nangkethan dun apot, nangkapare dun apot, alangtum aning itum alam nangkethan dun apot. Aning kangsamse ha Shillong gunda toi si kapather ta. Te Karbi tangte Karbi pu hala chok ma. Chokche det lo. Lasi kechokche asai along si alangtum keklem. Mo hejom ta neli hadak kathan tanglo. Je Tuliram Ronghang la interaction program kebi titi. Non ilitum dak mei kebi itum tangka sika sita government apoisa ini hudi. Methang sika sita hem pensi nangbar di. Kalima. Sita Tuliram Ronghang penap arni jongsi Bithung along CEM interaction program nangbiji pulo tangte rat atangka kakhorosji lakh 25. Right, sir, lagi. Lakh 25 khorospo, hala dak kopilo kaningje ke. J I Kathar ke kachubai lok pu di kaningje. J I Kathar ke rat aphan kapamang lok pu di kaningje. Rat atum jongtha J I Kathar along lam ithe bak kaningje kechokche along bak do, kethan kachubai do ne nangpaklang tha. Di? Paklang thek bang ave. Kalima. Bang hala Meghalaya Karbi ta pulo kadi. J I Kathar henlo Semson Sing Ingti adun lo kadi. Lapen J I Kathar henlo, J I Kathar henlo Karbi Anglong adet aphan, Karbi Anglong arat aphan, hele amu, jutsi hele amu lo kadi. La jongsi pangbok theklo de itum autonomous state alongpo, pangbok thektheklo daksi jutlo pusi bani je dak. Lahenlo kadi. Lalo. Sita CEM interaction along abangke, ilitum asar J I Kathar abang kasorsar, APHLC atum aphan kether. APHLC klembom atum aphan, nangtum dak dodunbom te Orunodoi scheme longle. IAY hem longle, ration card longle. Halaso meeting nangkaningjeji aphan ke ilitum apoisa pensi alangli kevanglo. Rat apoisa, council apoisa pensi alangli ilitum along interaction program kevang. Sita itum aphan nangkasorsar, itum aphan nangkether si alangli klemlo. Di, la-anchot ta kalilang nangli mathatha. Alangli pulo je rat aphan me inut a-CEM kaningje ning a-orlo mana. Mathatha. Neli pini arni CEM kaningjedun longlo ka methang cham nangkorang apot pusi alang. Kali ma kata ni. Methang cham nangkorang apotsi pini ne CEM ta kaningjelong kecholong di. La kethan ta kalilang ma. Jongsi ahok ha methang ingcham koi kor apotsi CEM keman unji pulo tangte methang ingcham a-factory semar deno. Di, Bithung arat atum aphan namen itum pini clear itum Bithung mena itum pachinilo alangliphan. Alangli jongsi methang ingcham kekor pen jongsi CEM inghoi ingni longji pulo tangte. Alangli chainong kapangreng ke angton thiklung bo kadi jon baru kota. Thiklung bo kadi. Non methang ingcham le nangli pangreng thunon. Angin ningkan pharo ta nangli ingni yang. Kalilang ma. Lasonsi alangli kaningje. Mathatha. Mathatha. Ilitum kadokave ta lo kacharli alam si thanbom. Interaction program along itum ta matha je kosonsi lo kachi kaporhe na kejoi ke kelong ma itum mone. Sumila Ronghangpi ason son itum ha Nagaon along bang me kaichok. Lo kacharli amen pen kithi dam nang. Lason ke anu kaprek asor mila ke phone nangnelo. Pusi itum matha bomlo di. Dak emethang along charli long pusi pu bomlo. Ta alangli ke lo kacharli alam kopilo kethan ke. Neliphan te father abang ke sar loklok pu kadi. Di, father abang ke sar lok mane ke school acheterekpik pu kadi. Sojong dundet hasi Meghalaya dundet cheterek pu kadi. Father ke sar thektik nang sar pu kadi. Hala father ke sar ke, father ke sar ke aron do. Hala kalang, ani lo kapathek ani man si, kalang, lo pathek man si father ke sar mati di. Di, ang alangsi lo thekthumte pute lake bang aning hanglo. Ang alangli ke la father ke sar ke aning si ke-oi chu. Kali ma? O nang thengde. Di, oh. Apuni ke father ke theng pole alangli lo matric ke pass kali. Matric ke pass ke an adung chodam der mo si ke pass. University em lason lo mati alangli. Jongsi andum kecho pensi matric pass lapji pulote keduk kelak aso para pass aji tangte rong ter ason, update le ka declare der ason he. Andum de pu ta thik de no. Andum de pu thik de no. Anu tin acholam na angton matric ko pass lap na. Di, Lason a-CEM si itum aphan nangchari pon. Anke lahai alam karjuji aphansi arnisi interaction program lo, la 25 kevar pon. Di? La-an ta kalilang council along sakuri keklem atum an. Council employee atum anta chejengdun nangtoi hadak. Voreng varsai keklemdun anta hadak apor chethang pudun nang. Di, lasi ilitum Bithung arat tame, itum aphan ning nangchethe-o Karbi Anglong arat atum tame, je ladak Bithung homosti sonson itum keklem kedam kachepangtang, lapen kavedet arat atum anta aphan tame itum ning nangpathe pen kachesong rap pen apot itum aphan kai tame rat atum ning the-o. Lasi non kevangji lang tame, ilitum ansose ladak tame klem pon nangji. Ilitum matha thip nangji, athema ilitum angrup ke un-etlo, ingrup ko-an ma itum kesung nang ko-etlo, jail jang nangji ta jang-etlo, kachingbai nangji ta itum chingbai-etlo, poisa nangji ta itum var dun jorlo, nangkenamji ta itum nangnam-un-edetlo, non ke ilitum kehai apor nangkele. Lasi nelitum ta keklem mati di. Lahenlo keklem nangji ta di. Pini arni neli Tuliram along arjulo. Interaction program along neli arjulo. Autonomous State kehang along nangtum pilo adak pu bang. Ani nangchichu hak di neliphan. Oh. Nangliphan nangjong bor-i ra di. Nephan jo BJP atum si nangpahai, si nangpuchu. Kali mati. Aning si ithi mati di. Ne inut powerful pe kamane. SP, DC sob eda ne si akethe di. Police mana ne si control di. Mane dan dun joy le. Ako mana sumuni jo pulang le. Iro ya pi ke siglap lo Karbi aphan kesap bang. Halaso kesap lo lang chiklang hai ma. Chiklang hai ma. Hai he ke di. Hai he. Kehai ke Litsong man kangchek kechek damrang na. Lalo ke. Lalo, Tuliram aphan power ke. Karbi atum aphan eviction, Karbi atum aphan kether, Karbi atum dongkol keklok, Karbi atum alongle kethi, la-an melo ke-tax. Lalo. Lasi lason a-leader aphan abang ke itum kelar ajakong do, ilitum si itum labang klem pon nangpo. Lalo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.